Kira-kira nyang tabayangkan, soe nyang paleng mungken nyang akan hadir di binéh kuburan geutanyoe, di saat jasad geutanyoe ka lheueh geubalot ngon ija putéh, geupeutreun lam uruek nyan? Padub droe teuh-teuh aneuëk geutanyoe nyang akan hadir, meunyoe geutanyoe na aneuëk? Soe-soe syedara geutanyoe nyang hadir di saat nyan? Soe nyang mat cangkôi rhon tanoh di saat geutanyoe hana jeuet tabeurgeurak, di saat tuboh geutanyoe geupeutimang, geupeupah kiblat? Saat-saat lagée nyan, pakiban tanyoe paleng bahagia? Kira-kira nyang meubahgiakan geutanyoe nyan, peu kheueh ngon hareuta nyang takeubah inoe donya, atawa hareuta nyang ka tarubah meujadi amai u akhirat? Tabayang keudroe teuh maséng-maséng, di saat geutanyoe beustatus jeunazah, beustatus manyét, cukup bahagia apabila ék tapastikan dosa geutanyoe ka abéh amphon mandum. Saat tuboh geupeutamong lam kubu, dosa ka leubeh awai amphon, tateumé tobat inoe lam donya. Bahagia teuh that-that. Kubu geutanyoe adalah keubon syeuruga. Teumpat istirahat geutanyoe meununggu bangkét u Padang Mahsyar adalah teumpat indah dan keubon syeuruga. Kareuna amai keubaikan tanyoe leubeh le ka ék tabayeue utang-utang dosa. Ci bayangkan, deb na treb geutanyoe beurada di alam kuburan sampoe neubangkét u Padang Mahsyar. Peue leubeh treb taudeb lam donya atawa leubeh treb lam kubu? Na'udzubillah. Han tatu'oh bayangkan meunyoe maté geutanyoe hana seulamat iman. Paki, kiban naseb tanyoe meunyoe Allah neupeumaté geutanyoe tapi hana neupeuseulamat iman? Mulai lam kubu meudeurita, lam neuraka untuk seulama-lamanya. Meusidroe geutanyoe pun han ék tapastikan bahwa iman tanyoe seulamat. Allah lah nyang peuseulamat iman tanyoe. Tanyoe han mampu tapeuseulamat iman. Meunyoe lam iéleumé Allah neutuléh geutanyoe seulamat iman, beurati geutanyoe ureuëng seulamat iman. Meunyoe lam iéleumé Allah tuléh tanyoe ureuëng hana seulamat iman, paki? Jinoe aju lakée bak Allah, "Ya Allah, neubantu lôn, neupeuseulamat iman lôn, ya Allah." Meulakée bak Allah, bék teulat jinoe lam detik nyoe. Ya Allah, neubi beuseulamat iman lôn. Han ék tabayang, hana teungoh-teungoh lam neuraka. Tanyoe pasti maté, teutapi nyang han ék tapike, han ék taingat, maté tanyoe nyan hana seulamat iman. Ya Allah, neupeuseulamat iman kamoe banmandum. Seulamat iman nyan segala-galanya bagi kamoe, ya Allah. Nyan nyang paleng meuyum that-that, ya Allah. Ya Allah, hana pat kamoe harab laén. Hana soe peuseulamat iman kamoe seulaén Droeneuh, ya Allah. Kamoe hamba nyang laén, nyang hana mampu. Hanya bak Droeneuh, ya Allah. Sangat meuinginkan, meuharab, meumohon bak Droeneuh, ya Allah. Neupeuseulamat, ya Allah, iman kamoe. Mohon deungon até bak Allah. Allah neuteupeue ucapan até geutanyoe hana beda deungon ucapan lidah. Mohon bak Allah supaya kubu geutanyoe nyan beukeubon syeuruga. Kubu nyoe teumpat preh tamong syeuruga, bék teumpat preh tamong neuraka. Maséng-maséng ngon até lakée bak Allah. Seubanyak apapun dosa geutanyoe, Allah nyang neupeuamphon gampang, mudah. Asai Allah neusayang keu geutanyoe, neutem peuamphon dosa tanyoe, neupeumeu'ah keusalahan tanyoe. Allah beuneukalon até geutanyoe adalah até nyang meuharab, amphon dosa dari Allah. Beuneukalon até geutanyoe lé Allah, até nyang sangat meumohon keupada Allah untuk neupeumeu'ah dosa. Tanyoe nyoe kon nabi, kon rasul nyang maksum dari dosa. Tanyoe nyoe kon aulia nyang mahfud dari dosa. Tanyoe nyoe manusia biasa, akui jai that dosa. Taduek tahadap até keupada Allah deungon tuboh nyang kuto ngon dosa, akui mantong bak Allah. Ya Allah, tuboh nyoe jai that dosa, ya Allah. Tapi hana cara laén seulaén keumaafan Droeneuh, ya Allah. Mohon bak Allah, keumatian tanyoe adalah awal keubahgiaan. Lam até lakée bak Allah, maté nyan bék awal peundeuritaan dan peunyesalan. Allah mampu neujadikan tanyoe hamba keusayangan. Mudah bagi Allah apabila Allah beukeuheundak. Lakée bak Allah, sisa-sisa udeb nyoe meunjadi udeb nyang terbaik, udeb nyang menyelamatkan keumatian, udeb nyang menyelamatkan akhirat, udeb nyang peuseulamat tuboh dari neuraka. Mandum tagantung bak Allah. Hanya Allah nyang mampu. Tanyoe hana mampu tapeuseulamat droe teuh dari neuraka meunyoe Allah hana neubantu. Tanyoe hana keukuatan tabloe syeuruga meunyoe kon ngon kasih sayang Allah. Segala-galanya hanya harapan bak Allah. Ya Allah, kamoe beusimpoh di hadapan Droeneuh. Neubimbéng kamoe, neupeumeu'ah dosa kamoe, neubri taufik dan hidayah, neubri keukuatan untuk mampu kamoe jalani sisa keuhidupan deungon udeb nyang teuindah dan terbaik. Ya Allah, peutunyok Droeneuh, ya Allah. Bimbingan Droeneuh, ya Allah. Kasih sayang Droeneuh, ya Allah. Kamoe malée, ya Allah, meuharab beujeuet hamba keusayangan Droeneuh, teutapi tuboh nyoe mantong lam dosa. Ya Allah, até kamoe nyang kreueh neupeuleumah, ya Allah.